So when we start the recording, then this becomes more of a direct telepathic communication between yourself and Perry and myself and the beings that I will introduce you to. We have to get outside Earth's atmosphere to do that. เมื่อเริ่มต้นบันทึกนะคะเราจะเริ่มเป็นการสื่อสารทางจิตที่เราเรียกว่าสื่อสารตรงระหว่างแอตมากับแอตมานะคะของเราทั้ง3คนและเราจะต้องมีการทำการที่ออกนอกบรรยากาศโลกกันนะคะ We have to do that because implants can't be removed on Earth. เราต้องออกไปนอกโลกเพราะว่า implant ไม่สามารถจะเอาออกได้ในบรรยากาศโลก They aren't a little electronic chip under the skin. มีตัวชิปนะมันไม่ใช่เป็น implant ที่ไม่ใช่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะคะ Those things were developed by classified scientists on Earth and tested on people without their awareness decades ago in order to try to find a way to undo what was done to them. It didn't work. It failed. ชิปที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังนะคะเป็นการสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์ของบนโลกเรานะคะเพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเขาเคยประสบมาก็คือว่ามีการถูกฝังชิปจากถูกฝังจากเอเลี่ยนมาก่อนนะคะ Implants, like I said, are not in the body. They're not in the nervous system. They're not in the brain. They're in an energy field that surrounds the body and an energy field that surrounds the real person, you, the spherical being, the Atma. It's in a field of energy that surrounds that. ร้านไม่ได้ถูกฝังในร่างกายหรือในสมองของเราแต่ว่าถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานที่เป็นสนามพลังงานอยู่รอบๆตัวเราที่เป็นขนาดใหญ่ To have secondary implants removed requires the assistance of beings from other worlds that do not have subconscious minds and that have never been implanted. การเอา implant ออกนะคะเราจะต้องได้รับความช่วยเหลือจาก being จากต่างดาวต่างมิติซึ่งไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้และพวกเขาเองไม่เคยถูกฝัง implant มาก่อน They are not like people on Earth at all. They don't even try to imagine. You can imagine what they're like, but they don't live like people on Earth at all. พวกเขาต่างจากคนบนโลกอย่างสิ้นเชิงนะคะเราอาจจะจินตนาการไม่ถึงว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ที่ดาวของเขายังไง I guess the best way I could put this is the beings that do this work, once we're out in space in a pure hue, are trained on worlds where they have, by the time they're 10, the equivalent of 10 PhDs to a person on Earth. being ที่มาช่วยเอา implant ปักให้เราที่นอกโลกเนี่ยนะคะเป็น being ที่เขาได้รับการฝึกมาเปรียบเทียบได้ว่าอายุ10 ขวบของเขามีปริญญาจบเป็น PhD นะคะเป็นปริญญาเอก10 ใบ And they don't grow up like people on Earth. They have governments not like people on Earth. These beings grow up desiring to create new ways of doing things for the benefit of 450 million spacefaring world systems. พวกเขาเติบโตมาต่างจากคนบนโลกพวกเขาเติบโตมาในดวงดาวที่สร้างประโยชน์เพื่อทุกดวงดาวด้วยกัน450 ล้านเผ่าพันธุ์พวกเขาต้องช่วยเหลือกัน There are billions of stars in the Milky Way galaxy, and every star has planets circling it. มีกาแล็กซี่เป็นพันล้านกาแล็กซี่เลยนะคะในแต่ละกาแล็กซี่เองก็มีดวงดาวอย่างมากมาย Although it's hard for people's egos on Earth, and because they've been so poorly trained and misguided, it's hard for them to understand that Earth is one of the least evolved planets. คนบนโลกเนี่ยอาจจะเข้าใจได้ยากหน่อยนะคะว่าดาวโลกของเราเป็นดาวดวงหนึ่งที่วิวัฒนาการช้าหรือถอยหลังมากๆ So when we get out in space, in this process, you will be introduced to beings that oversee getting rid of these things permanently. เมื่อเราออกไปที่นอกโลกนะคะเราจะได้รับความช่วยเหลือจาก being ที่เขาสามารถจะมองเห็นและออกให้เราอย่างตลอดไป What is in a primary implant? When you first see it, it's very beautiful looking. If you happen to accidentally discover it or wake it up or check it out, it would look like something you would not want to get rid of. But there's very negative things behind it. You mean secondary or primary? Secondary. ตัว secondary implant นะคะถ้าเกิดว่าเราบังเอิญไปเจอไปเห็นเข้านะคะเราจะรู้ว่าไอ้ตรงที่มันเป็นรูปลักษณ์ของมันมันจะสวยงามมากเลยแล้วเราจะไม่อยากทำลายมัน They contain torture and death and images of terrible things
and intimidation, like you'll get killed again if you try to remember who you are, kind of stuff. But they are not your own experiences. ในตัวเบื้องหลังของ implant ตัวนี้นะคะมันเป็นโปรแกรมที่เป็นเรื่องของความตายความทรมานการขู่ฆ่าว่าถ้าเกิดเราพยายามจดจำตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะถูกฆ่าตายซึ่งไม่ในนั้นไม่มีประสบการณ์ใดๆของเราเลย They're artificially and implanted. They're like holograms with in an oval white energy field placed in the electromagnetic field that surrounds the Atma. เราเรียกว่าเป็นโฮโลแกรมนะคะเป็นโปรแกรมที่เป็นโฮโลแกรมถูกฝังเอาไว้ในรูปวงรีที่เป็นแสงนะคะในสนามพลังงานของเรา The best way to understand this is to imagine or go to Google what the electromagnetic field looks like that surrounds the planet Earth from the North Pole to the South Pole. ถ้าจะให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะเราลองไปหาภาพเซิร์ชจาก Google นะคะว่าดูว่าสนามพลังงานแม่เหล็กของโลกจากขั้วเหนือและขั้วใต้ลักษณะเป็นแบบไหน The same exact type of field surrounds you, the spherical being. เป็นสนามพลังงานเดียวกับที่อยู่รอบๆสนามพลังงานของร่างกายของเราแล้วก็ตัวตนของเรา It also surrounds your physical body, but it's much wider than what people think of as an aura. It's the same type of field. อยู่สนามพลังงานนี้ก็อยู่รอบๆตัวเรานะคะแต่ว่ามันใหญ่กว่าสนามพลังงานออร่าที่คนบนโลกรู้จัก In the most classified scientific terms, it would be described as zero point or toroidal energy, energy of the universe. ในนักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์ต่างๆเนี่ยนะคะเขาให้คำจำกัดความคำนี้ว่าเป็น toroidal field หรือว่า zero point energy. When you imagine someone you love and respect, you're grateful they're in your life, make it a person, place, or thing, but something that when you imagine it, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักและเคารพนะคะเป็นสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะเมื่อนึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มออกได้ในใจ Now, this opens a doorway in what's called the pineal gland in the center of the brain. เป็นการเปิดดอร์เวย์นะคะที่ต่อมไพนิวของเรา Connects an energy like a beam to the Atma hovering above your body, like where you are right now, near the ceiling, looking down on it. เป็นการเชื่อมต่อนะคะจากต่อมไพนิวของเรานะคะเป็นเหมือนเส้นแสงเส้นบีมขึ้นไปที่แกนกลางตัวตนของเราก็คือ Atma นะคะ When we work with the hue, it opens this doorway and begins to make you aware of who you are that's running that body, not the body. เมื่อเราได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวนะคะจะทำให้เราเข้าใจว่าเราก็คือ Atma ไม่ใช่ร่างกายนี้นะคะ You are a spherical energy form made of an energy that is not atomic or nuclear, has no protons or neutrons or electrons or atoms or DNA or anything like that. เราเป็นพลังงานทรงกลมนะคะเราไม่ได้เป็นพลังงานของอะตอมโมเลกุลโปรตอนหรือ DNA หรือใดๆทั้งนั้นเลย It is made of the very same energy as the source behind all life itself, identical. ตัวตนของเราเนี่ยเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะเป็นเหมือนกันทุกประการเลย When you begin to become aware of this, everything changes. เมื่อเราเริ่มรู้จักตรงนี้นะคะทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง The higher faculties beings use to get around the universe as Atmas are generally shut down or suppressed over a very long period of time, even long before you are ever implanted without your permission. ความสามารถของเรานะคะที่มีความสามารถในการเดินทางไปไหนในจักรวาลก็ตามนะคะถูกปิดความสามารถนี้เอาไว้แล้วก็ลืมไปไว้เป็นนานมากแล้วนะคะก่อนที่จะมีการถูกฝัง implant อีก The world is in the condition it's in right now because leaders of countries and leaders of religions are making decisions based on fear. Fear is negative and the outcome is always destructive. สถานการณ์ของโลกในปัจจุบันนี้นะคะที่เราสามารถเห็นได้เพราะผู้นำของประเทศหรือผู้นำโลกต่างๆเนี่ยเขาตัดสินใจบริหารกันด้วยความกลัว The real irony of this is that negativity, or what you would call fear, is artificially created and isn't even a normal human emotion. แต่หน้าขำก็คือว่าในเรื่องของความกลัวต่างๆเนี่ยนะมันเป็นเพียงแค่มันเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกสร้างขึ้นมา Ask yourself, how did I end up on Earth with little or no memory?
how I got here, where I came from, why I exist. Ask yourself why you don't remember these things. ลองถามตัวเองนะคะว่าเรามาอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงแล้วเราลืมทุกอย่างไปได้อย่างไรแล้วเราจุดประสงค์ของการดำรงอยู่นี่คือเพื่ออะไร This is a pure hue, first sound behind creation communication, plugged into the omnipresent living energy that is that white golden light we see out in space, what people used to call the void. It's not black. To you out of the body, it's a white golden light everywhere. พลังงานพลังงานความดำมืดในจักรวาลที่เรามองเห็นด้วยความดำเนี่ยนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วว่าเป็นพลังงานแสงสีขาวทองที่อยู่เต็มไปหมดในอวกาศ When you daydream, and everybody knows how to do it on Earth, the irony is they do it all the time. Just to go to the store, they imagine going to the store and the body follows. เวลาที่เราเรียกว่าเราฝันกลางวันหรือเราคิดเราจินตนาการนะคะเราคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านเราเพียงแต่คิดก่อนแล้วเราก็เอาตัวเราไปเนี่ยไปที่ร้านนั้น The body does not run itself. ร่างกายไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง The Atma, which provides the energy source for the motor we call the human body, kind of a machine, although very advanced, it is the actual source. You are the actual source for why the body works. If that connection was broken, the body would drop over and cease to exist. แอตมานะคะคือตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นผู้ที่ควบคุมร่างกายซึ่งเปรียบเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์นะคะถ้าเกิดว่าแอตมาไม่มารันร่างกายนี้ร่างกายนี้ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต What we're doing right now is putting the body in the trance state we call sleep. People from other worlds call it trance state because the body's put on automatic while you go out and explore greater awareness. ขณะที่เราทำกันอยู่นะคะเหมือนภาวะที่เราอยู่ในภาวะหลับซึ่งของต่างดาวเขาเรียกภาวะนี้ว่าเป็น trance นะคะจะทำให้เราสามารถจะไปสำรวจเที่ยวดวงดาวต่างๆได้ No imagination comes from the human brain anyway. There's nothing in the brain that can project an image on a movie screen. That's not what the brain's purpose is for. การจินตนาการของเราไม่ได้เกิดจากในสมองของเรานะคะเพราะว่าหน้าที่ของสมองไม่ได้ทำหน้าที่แบบนั้น So, what is intelligent, has emotion, and can see and imagine things. Really, what imagination means is being able to look into the multidimensional nature of the hue and be anywhere or know anything. การจินตนาการนะคะจริงๆแล้วตัวตนของเราเนี่ยสามารถจะจินตนาการเห็นสิ่งต่างๆในมิติต่างๆในจักรวาลได้แล้วทะลุมิติต่างๆไปได้และสามารถจะไปที่นั่นได้ When we plug ourselves into the omnipresent living energy outside of the negatively impacted atmosphere of Earth, which it is, then we're free from that burden and we can begin to make very rapid progress. เมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวและออกนอกบรรยากาศของโลกซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานลบและความโหดร้ายป่าเถื่อนต่างๆเมื่อเราออกมาแล้วนะคะตรงนั้นแหละประสบการณ์ของเราจะมีได้ There are two couples I've introduced to people on Earth so far. There are many more. Shantiel and Tonaltiel are a man and a woman, human but not from Earth. Dantiam and Lamtiam are a man and a woman, also a couple, human but not from Earth. คู่สามีภรรยา2คู่นะคะจริงๆแล้วมีอีกหลายคู่หลายคนนะคะแต่ที่สกอตแนะนำให้เรารู้จักก็คือชอนทิลกับโทโนทิลแล้วก็ดอนเทียมกับแลนเทียม So the first thing you do when you smile at something you imagine is just take a look and see what it looks like for you to be near the ceiling where you are, sitting in that chair, looking down at your body sitting in the chair. การได้เริ่มต้นนะคะเราลองยิ้มเพื่อเกินเป็นการเปิดดอร์เวย์ให้เรานะคะให้ตัวเองนะคะแล้วลองจินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วหันกลับมามองร่างกายของเราที่นั่งอยู่ที่บ้าน People do this all the time without thinking about it because they're not trained on Earth to understand it. So they don't bring back a memory when they leave their body every night. They don't bring it back in the morning because they're not trained to. คนบนโลกเราทำอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ถูกสอนหรือถูกฝึกเวลาที่เราหลับประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเราจึงไม่สามารถนำกลับมายังร่างกายบนโลกนี้ได้ Three basic secondary implants in a triangular position put into the electromagnetic field that surrounds you prevents you from seeing and knowing truth as you once did. ตัวอิมพลานนะคะจะถูกฝังไว้ในรูปเป็นรูปเหมือนกับสามเหลี่ยมนะคะเป็นตัวที่ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นหรือรู้ความจริงทั้งหมดได้ Now, the Earth's atmosphere has everything recorded in it since people started living on it, going back 65 million years since the dinosaurs were made extinct.
ประสบการณ์ทั้งหมดของโลกใบนี้นะคะตั้งแต่ที่คนหรือเผ่าพันธุ์ต่างๆเริ่มมาอยู่บนโลกนี้ย้อนไปตั้งแต่65ล้านปีตั้งแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานโลก Everything done by people to animals to plants, the most horrific things is still recorded in the atmosphere, in the molecules that surrounds the planet. ทุกสิ่งนะคะที่คนทำกับคนควรทำกับสัตว์หรือคนทำกับต้นไม้อะไรต่างๆอย่างโหดร้ายทุกอย่างก็คือถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงาน This means that when something negative, you see it on the news, or it will affect you in certain ways, it will turn on, or you'll force you to look at your imagination at one of these implants unconsciously and turn it on. And then it affects the nervous system so that people make incorrect decisions all throughout their life. หมายความว่าอย่างตัวเวลาที่เราดูข่าวหรือฟังข่าวอะไรที่ร้ายๆนะคะตรงนั้นล่ะค่ะจะเป็นการกระตุ้นให้ตัว implant ตัวใดตัวหนึ่งทำงานและทำให้การตัดสินและจะมีผลกับระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาททำให้เราตัดสินใจผิดกันตลอดทั้งชีวิต When I start to guide these journeys with the cooperation of vast, wonderful beings from other worlds, higher dimensions, and master teachers, my body also goes into the trance state you call sleep. เมื่อสกอตได้มีการเริ่มพาทุกคนออกไปเจอร์นี่นะคะโดยทำงานร่วมกับบีอิงมากมายมากมายเลยเนี่ยนะคะสกอตเองก็ร่างกายอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance เหมือนกัน So, when I'm speaking with you, I am the Atma hovering above this body. In order to get the certain amount of wisdom and truth through to you on a telepathic way, I have to also be out of my body. ขณะที่สกอตพูดกับพวกเราเนี่ยนะกับพูดกับเรานะคะตอนนี้ก็คือพูดจากสกอตพูดจากแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของสกอตนะคะเพื่อนำปัญญาและความฉลาดทั้งหลายนะคะนำมาบอกเรานะคะ This took most of this lifetime in training and off-world journeys in order to prepare to be able to do this so that I can be a guide for people. They can hear my voice, but it's not the vocal cords that you're hearing. It's a telepathic communication between being to being. ในก็ทำสิ่งนี้นะคะก็ได้รับการฝึกแล้วก็มีออกเจอร์นี่มามากมายหลายครั้งนะคะเพื่อให้สามารถจะมีการเชื่อมต่อเราเรียกว่าสื่อสารกันทางจิตระหว่างตัวตนที่แท้จริงก็คือระหว่างแอตมากับแอตมาได้โดยตรง The energy in the atmosphere that's behind matter and molecules and all that and out in space, the omnipresent first sound behind creation, this living energy, this one power, is the medium through which we communicate and live and move and have our being. พลังงานของฮิวหรือในพลังงานของในอวกาศนะคะเต็มไปด้วยพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในเสียงฮิวครึ่งแรกเนี่ยนะคะของคำว่า human เป็นพลังงานที่เราสามารถจะสื่อสารกันได้โดยตรง Shantiel and Tonaltiel are humans with slightly larger eyes than people on Earth, about 6 feet tall, long hair to their shoulders. They've got a Galactic Alliance uniform on, but don't think of them as just extraterrestrials. They're also considered master teachers. ชอนทิลกับโทโนทิลนะคะพวกเขาลักษณะเนี่ยก็คือผมยาวประบานะคะและดวงตากลมโตใส่ชุดกาแล็กติกอย่าคิดแต่ว่าเขาเป็นเพียงแต่ต่างดาวนะคะเพราะทั้งคู่เองเขาเป็นมาสเตอร์บีอิง They do what they do because it's very uplifting for them and for you. สิ่งที่เขามาทำช่วยเหลือเรานะคะเพราะว่าเขารู้สึกเขามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเราและเป็นประโยชน์ของตัวเราเอง I can guide these journeys. I know this part of my work with the source behind all life very well. But I don't remove implants. I leave that to people that were never born on this earth. My body, I was forced into this body when it was 3. So it grew up here as well. สกอตเป็นคนที่นำพวกเราออกเจอร์นี่ในครั้งนี้นะคะและสกอตก็รู้จักพระผู้สร้างเป็นอย่างดีแต่สกอตไม่เอาอิมแพลนต์ออกให้เองเพราะสกอตเองก็มาเกิดอยู่ในโลกใบนี้ตั้งแต่อายุ3มารู้ตัวก็คือตอน3 ขวบนะคะ Chantil and Tonaltial and their associates know how to remove this stuff effortlessly and permanently. ชอนทิลกับชอนทิลโทโนทิลเขารู้ว่าเขาจะเอาอิมแพลนต์ออกนี้ได้อย่างง่ายๆและสบายๆโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเลย So imagine being at 10,000 meters in the atmosphere. You're going to find Chantil and Tonaltiel are standing beside you. You have a body form, you're hovering in the atmosphere up there. Looks to be about 36. Perfect, flawless, beautiful, trim, just like what they're showing you. จินตนาการนะคะว่าตอนนี้เราลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะและชอนทิลโทโนทิลก็อยู่ข้างๆเรานะคะร่างกายของทั้งหมดนะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานสูงประมาณ6 ฟุตนะคะร่างกายเป็นพลังงานสว่างไสวหุ่นกระชับสวยงามทั้งหล่อทั้งสาว
When you look up, you see this spherical being. Now you're looking up with eyes from a body that looks human, but it's made of energy. It's made of the hue, so you can objectively see what's happening. And you look up, you can see the two orbs, the spheres that are hovering above Shantial and Tonatial as well. คุณเกศนะคะเงยหน้าขึ้นมองนะคะโดยใช้ร่างกายที่เป็นพลังงานแล้วก็มีตาที่เราสามารถมองเห็นได้ทุกอย่างนะคะเห็นว่าแอตมาของเราลอยอยู่เหนือร่างกายขณะเดียวกันก็เห็นพลังงานของแอตมาของทั้งชอนจิลโทนจิลลอยอยู่เหนือศีรษะเขาทั้งสองคน They're just gently smiling at you. What they're doing is keeping your secondary implants and your primary implant turned off so you can gain great benefit on this journey. เขายิ้มให้กับคุณเกศนะคะแล้วก็เขาช่วยปิดตัว secondary implant และ primary implant เพื่อให้คุณเกศได้ประโยชน์สูงสุดในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ And you imagine suddenly all you have to do is realize that you are now in space, out in space in a circle of beings around Ambassador Turelian and myself and Perry and others. And in the distance is the planet Earth with its snow ice caps and its landmass, its oceans, the barren moon and the sun. ขณะนี้นะคะคุณเกศก็คือมาลอยอยู่ในอวกาศแล้วนะคะโดยมีบีอิงต่างๆยืนล้อมรอบเทอร์เรียนอยู่และไปไกลเราก็เห็นโลกของเรานะคะเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองแล้วก็ดวงอาทิตย์ So in reality, you have the ability as a being, as an Atma, not the body, to be out in space like the space shuttle, walking like an astronaut does in a spacesuit, but you don't need any spacesuit out here. จริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะมีความสามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้เหมือนกับนักบินอวกาศนะคะที่สามารถจะเดินอยู่บนดวงดาวต่างๆได้แต่เราเองทำแบบนี้โดยไม่ต้องใส่ชุดอวกาศเลย We don't feel heat or cold or radiation from the sun. เราไม่รู้สึกถึงความร้อนความหนาวหรือรังสีของดวงอาทิตย์เลย And it doesn't appear black like you'd see on the internet of outer space with billions of galaxies floating in this huge black vastness. It's actually a white golden light to you looking at it as the Atma. และรอบๆตัวเรานะคะไม่ได้มืดแล้วก็ไม่ได้มืดที่มีกาแล็กซี่ต่างๆลอยอยู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราเห็นด้วยจากแอตมาทุกอย่างสว่างไสวไปหมด It is everywhere around the earth, the moon, the sun, the stars. You can look around and see stars, billions of them all around us that make up our one little galaxy. And they're very clearly visible. There's this other golden white energy behind them and supporting them. เรามองไปรอบๆเลยนะคะดวงดาวดวงจันทร์กาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยสว่างไสวไปเต็มไปทั่วเลยนะคะไม่มีที่ใดเป็นที่มืดเลย Ambassador Trelline's about 18 feet tall. The body he's showing you is made of energy, but it looks like a human male, about 18 feet tall, maybe like a Greek god, about 36, long blonde hair to his shoulders, big blue eyes, slightly pointed ears like an elf, a little white gown on, holding his two thumbs up with a white golden light around each, just giving you a kind of a strange, quirky little grin. Ambassador Turelian นะคะซึ่งสูงเป็น18ฟุตเป็นร่างกายเหมือนเป็นเพศชายนะคะใส่ชุดกราวยาวปลอมเท้านะคะลักษณะเหมือนกับพระเจ้าของเกรกยกนิ้วโป้งขึ้นทั้งสองและมีพลังงานแสงสีขาวทองอยู่ที่รอบๆมือของเขานะคะ If you look above this body form he's showing you, there's this beautiful Atma hovering above it, the head of this form he's showing you. มองไปที่เหนือศีรษะของทอร์เรียนนะคะเราจะเห็นแอตมาที่พลังงานที่สวยสว่างสดใสมาก Then you realize there are other beings here too. Master Ramu, further towards the earth in a circle around Turelian. Master Opelum, further out in space in a circle around Turelian. Etta and Din, who are not human but master teachers, they're hovering high above Ambassador Turelian's Atma being. เราจะเห็นมาสเตอร์รามูนะคะที่อยู่ฝั่งเดียวกับโลกในวงล้อมที่เป็นวงกลมนะคะส่วนมาสเตอร์โอเพลัมเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูแล้วก็เอธาแอนเดนก็ลอยอยู่เหนือศีรษะของเทอร์เรียน These beings have collectively great experience and wisdom. Together, telepathically, they serve as a kind of an extra booster, a guide to help you get through this. พวกเขามีปัญญามากๆเลยนะคะแล้วก็มีความสามารถมากๆที่จะนำพวกเราไกด์พวกเราเนี่ยผ่านพ้นประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ When you look out in space further away from this circle of beings, and there are others, we'll describe them in a minute, you see a 30-foot in diameter, blue-gray metal disc-shaped ship with 3 semi-spheric pods on the bottom. It has a blue anti-gravitic light around it.
เรามองไปไกลๆนะคะเราจะเห็นยานลำหนึ่งที่ขนาดประมาณ30ฟุตนะคะมีแสงสีออกฟ้าๆคลุมตัวยานอยู่แล้วใต้ยานก็เป็นรูปครึ่งวงกลมสามอันนะคะประกบกันอยู่ You can see right through the hall as if you had X-ray vision because you're an Atma, and you can see 4 couples inside that craft. เราสามารถจะมองทะลุตัวยานเข้าไปนะคะเห็น4 คน4 คู่นะคะควบคุมยานอยู่ 2 seem to be asleep. Their heads are on their down to their chins, sitting in a long lounge-like chair, and 3 are operating controls around a semicircular crystalline luminous control board. 2 คนนะคะหรือ1 คู่นั่งหลับนั่งเหมือนนั่งหลับอยู่ที่หลังยานนะคะบนเก้าอี้คล้ายๆโซฟานะคะอีก 3 คู่ยืนควบคุมอยู่ที่คอนโซลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมที่เป็นรูปคริสตัลต่างๆนะคะ The reason I'm sharing this with you is because I want to give you a perspective. When you look beside you, Chantil and Tonaltil are standing beside you in this circle, pointing to the ship. เราที่สกอตพูดให้เราฟังนะคะเราจะได้เห็นภาพต่างๆเพื่อความเข้าใจนะคะแล้วเห็นชอนจิกับโทนุชิที่อยู่ข้างๆคุณเกตเนี่ยก็คือชี้ไปที่ยาน And then you realize the couple asleep in the back, out of their bodies, are Chantil and Tonaltil standing beside you. Yes, they have this ability from the time they're born, before that even. แล้วคุณเกตก็ได้เข้าใจเลยนะคะว่าคนที่นั่งหลับอยู่หลังยานก็คือชอนจิกับโทนุทิลซึ่งพวกเขามีความสามารถในการทำแบบนี้ได้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิด So they're serving as an example of what you should know and be aware of. นี่คือเป็นตัวอย่างนะคะซึ่งให้เราที่สิ่งที่คุณเกตควรจะรู้นะคะ There's another being very high up in space, standing there looking down. This is Satnam, and he is how would I put it? The governor of the Atma plane, the first reality above the void known to certain esoteric groups on Earth. มีอีกบีอิงหนึ่งนะคะที่เราอยู่ที่สูงๆนะคะก็คือซัดนามนะคะซัดนามเหมือนกับเป็นผู้ดูแลผู้ควบคุมแอตมาดินแดนที่มิติที่5นะคะที่ดูแลแอตมาตรงนั้นทั้งหมด He resides in a dimension above the void that has no negative nature whatsoever. ซัดนามอยู่ในเราเรียกว่าดินแดนที่อยู่ดินแดนเหนือดินแดนนิพพานขึ้นไปซึ่งที่นั่นไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่เลย And the reason you're being shown this is because at some time long ago, billions of years ago even, you came from that area and much higher than that. ถ้าย้อนกลับไปนะคะเมื่อกว่าพันล้านปีก่อนเนี่ยนะคะคุณเกตก็เคยมาจากดินแดนของซัดนามนะคะแล้วมาจากดินแดนที่อยู่เหนือสูงกว่านั้นขึ้นไปอีกด้วยเหมือนกัน And why he chooses to be on these sessions is beyond me. He's how do I describe? He'd be like the first manifestation of someone you could see that you might call a supreme being. But these beings do not want you to worship them. การที่ซัดนามมาปรากฏในการออกเจอนี้ครั้งนี้นะคะสกอตก็บอกว่าบางทีก็ไม่สามารถจะเข้าใจเหตุผลได้นะคะแต่ว่าซัดนามเนี่ยเป็น being แรกที่เกิดจากการ manifest ร่วมกันหรือเราเรียกว่าเป็นพระเจ้าก็ได้นะคะ They want you to be aware of them, respect them, and each other, and all life in the multidimensional creation. This is required. สิ่งที่ being ที่เขาต้องการนะคะซัดนามต้องการก็คือขอให้เราเนี่ยได้มีความรักและเคารพในทุกสรรพสิ่งนะคะ This journey isn't about going up there. That's for the group guided journeys. This is about secondary implant removal. เจอนี่นะคะไม่ได้ทำให้ไม่ได้พาพวกเราออกไปเจอนี่นะคะนั่นเราจะถูกออกแบบไว้เพื่อนำไปสู่การทำกรุ๊ปเจอนี่นะคะแต่ครั้งนี้ก็คือเป็นการเอา implant ออก You will have a better understanding directly by yourself of why these implants cannot be removed on Earth, not at this time, not by any living being on the planet in that atmosphere. แต่คุณเกศก็จะเข้าใจเองนะคะว่าทำไม implant จึงไม่สามารถเอาออกได้ในโลกและโดยคนบนโลกนะคะทำไมต้องมีการเอาออกกันที่นอกโลก Such things cannot be removed safely or properly when you have a subconscious mind that are implanted, and everybody on Earth is that way. เรา implant เนี่ยนะคะไม่สามารถเอาออกได้โดยใครก็ตามที่ยังมีตัวเขาเองยังมี implant ตัวนั้นอยู่นะคะเพราะมันจะไม่ปลอดภัยซึ่งคนบนโลกเองทั้งหมดก็มีตัว implant ตัวนี้อยู่ A normal planet of human beings the governments would not tolerate anybody having a subconscious mind. ในรัฐบาลดาวโลกของ being ต่างๆดาวอื่นเนี่ยนะคะเขาจะไม่ยอมให้ประชาชนของเขาเนี่ยถูกฝัง implant ไว้เลย
Only tyrants from other worlds want people to be implanted in this way to control them. มีเฉพาะไทแรนที่มาจากดาวอื่นโลกอื่นเท่านั้นนะคะที่ต้องการให้คนถูกฝังอิมแพลนเอาไว้ You are an Atma. You always have been. You are not now, nor have you ever been a physical body, but you know how to run them. คุณเกตเป็นแอดมานะคะเป็นแอดมามาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วไม่ใช่ร่างกายนี้นะคะแอดมามาเพียงแต่รันควบคุมร่างกายนี้เท่านั้น The only reason people aren't confident with out-of-body travel or seeing things properly, imagining places and being able to go there is because of some influence of subconscious fear. การที่คนบนโลกไม่มั่นใจนะคะที่จะออกเดินทางไปในมิติหรือมีประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้เพราะความกลัวที่ถูกฝังไว้อยู่ที่จิตใต้สำนึก So, out here in space, in the omnipresent luminous white golden hue, the first half of the word human, it's really the hue when you hue or put it out represents the sound that's actually out there. ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในอวกาศในสนามพลังงานของฮิวนะคะฮิวที่สกอตส่งออกไปนี่แหละค่ะตอนนี้คือพลังงานอยู่รอบๆเราเต็มไปหมด In space out here, it makes the sound like gentle rumbling thunder, but it's not frightening. There's no lightning, no kabooms. It's just uplifting, like a humming sound. เราได้ยินเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องฮัมเบาๆเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวหรือมีฟ้าผ่าใดๆเลยนะคะรอบๆเราเต็มรอบๆเราอยู่ It has two aspects: the luminous part you can see, but not with human eyes, and the sound part you can hear, but not with human ears. ในสิ่งที่เราสามารถเห็นต่างๆนี้ได้นะคะไม่ได้เห็นจากตาและสิ่งที่เราได้ยินก็ไม่ได้ยินจากหูของเราที่อยู่ที่โลก The ship you see out there that Chantal and Tonaltial have left their bodies in order to join you here certainly have the technology to remove secondary and primary implants, but it's better that they do it when they're out of their bodies because then they are the Atma and they're plugged into an omnipresent living power and intelligence, which gives them the ability to do this. ในยานนี้นะคะเราก็จะมีเทคโนโลยีที่สามารถจะเอาอิมแพลนได้แต่ออกได้แต่ชอนทิลโทโนทิลเขาเลือกใช้วิธีการที่ออกนอกร่างกายก็คือแอดมานะคะเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิลแล้วก็มาช่วยเอาออกให้ They do not attempt to remove such things in the planet's atmosphere. They do not step foot on the planet, not yet. พวกเขาจะไม่พยายามเข้ามาในโลกเวลานี้นะคะแล้วมาเอาอิมแพลนออกให้ That ship you see out there is one of many that patrols our solar system now from the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. ยานแบบนี้นะคะยังมีอีกหลายยานนะคะซึ่งบินสำรวจและคอยปกป้องในจักรวาลและในอวกาศของเรานะคะคือมาจากพันธมิตรกาแล็กติก That system is run by a central planet near the galactic core of the Milky Way galaxy called Zetranami 1. ซึ่งพันธมิตรกาแล็กติกเนี่ยนะคะอยู่ที่ใกล้ๆกันกลางกาแล็กซีของเราอยู่ที่ดวงดาวเรียกว่าเซทรานามีวัน It is not like Earth. ต่างจากโลกนะคะ We aren't going there now. This is about secondary implant removal. We're about to begin that process. แต่ก็เรายังไม่ไปดวงดาวนั้นนะคะแต่เราจะมีการเริ่มเอาอิมแพลนออกกันในตอนนี้ Now you are this body form about 36 like a young adult. Chantal and Tonaltial look the same, but they're hundreds of years old compared to a person on Earth. ร่างกายทางพลังงานของคุณเกศเนี่ยนะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานขณะเดียวกันชอนจิลโทโนทิลก็มีร่างกายทางพลังงานเหมือนกันแต่พวกเขาอายุของพวกเขาประมาณ250-350 ปีแล้วนะคะ They have photographic minds. They are telepathic. They live thousands of years if they choose to. The telomere at the end of their DNA, which is four-stranded, not two, like people on Earth, does not shrink when the cells divide, so they do not age. พวกเขาเนี่ยมีการสื่อสารทางจิตหรือสื่อสารกันด้วยภาพได้นะคะแล้วตัวดิพวกเขา DNA มี4 สายและตัวเทโลเมียร์ของพวกเขาเนี่ยนะคะจะไม่หดสั้นลงดังนั้นเขาจะสามารถมีอายุได้เป็นพันปี What people on Earth do not know yet, because of fear, is that they once knew this very well a very long time ago. แต่คนบนโลกนี้นะคะตอนนี้ยังไม่รู้ถึงสิ่งนี้นะคะแต่จริงๆแล้วพวกเราเคยรู้สิ่งนี้มาเมื่อนานมามากแล้ว This body form that looks like you know are the Atma. You are a spherical being hovering above this body, looking down on it.
and it's looking up at you. This is you looking at yourself. Then you get this nudge to look up and see the Atma, and there's this field of energy, a huge electromagnetic field around the Atma, outside the Atma. แอดมาของคุณเกตนะคะก็มองมาอย่างร่างกายทางพลังงานของคุณเกตนะคะแล้วคุณเกตเองร่างกายทางพลังงานก็มองขึ้นไปก็เห็นสนามพลังงานใหญ่ๆคลุมแอดมาอยู่นะคะ It's not a static energy. It's moving constantly. It's a white golden light. It's like the white golden light around us, but it's formed to move around the being, the Atma. พลังงานนี้ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะพลังงานนี้มีการเคลื่อนตัวตลอดเวลานะคะอยู่รอบๆแอดมาตัวตนของเรา So you can float here in space just like planets and moons and suns and stars and galaxies do in this hue golden energy. ซึ่งว่าพลังงานมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาดังนั้นจึงทำให้เราสามารถจะเดินทางท่องเที่ยวไปไหนก็ได้นะคะในดวงดาวในมิติต่างๆในสนามพลังงานของฮิว This energy out here in space is not molecular or nuclear. It does not observe the laws of physics. It is something that is beyond those things and supports them. พลังงานในอวกาศในพลังงานในอวกาศนี้นะคะไม่ได้เป็นพลังงานเดียวกับกฎฟิสิกส์ของทางโลกของเรานะคะมันอยู่เหนือจากพลังงานนี้ไปมาก This is something you will become, if not now, you're becoming familiar that somehow this all seems like you used to know this. จริงๆแล้วเราคุณเกศจะบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้เราเคยรู้มาก่อนนี่นารู้สึกมันคุ้นเคยดีจัง That brings us to one point out here where it cannot be denied. Once you're aware of it, you will never forget it, and it cannot be removed from you. และเมื่อคุณเกศได้รู้แล้วเนี่ยนะคะจากนี้ไปเนี่ยความรู้ต่างๆเนี่ยจะไม่มีใครเอาออกไปได้นะคะพอรู้แล้วก็คือรู้เลย Once this wakes up out here in the you make a special connection to the omnipresent power itself. เมื่อคุณเกศได้ตื่นรู้ในที่นี้ในสนามพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะก็พลังงานฮิวนั่นแหละค่ะจะมาสอนคุณเกศ It starts to become a master teacher for you, the omnipresent living power itself. พลังงานของพระผู้สร้างนะคะก็จะมาเป็นอาจารย์ให้คุณเกศโดยตรงเลย And there's a reason for this, and that has to do with what the purpose for our existing is all about. และมีเหตุผลนะคะในการที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราจะต้องรู้เหตุผลของการดำรงอยู่ The answer is simple. There is only one answer. คำตอบมันง่ายๆเลยนะคะมีเพียงแค่คำตอบเดียว It is being awoken or revealed to you here. ก็คือการที่เราได้มีการตื่นรู้นะคะ As beings running bodies on any plane or dimension, we exist for one purpose, and that is to be a trustworthy, conscious co-creator with the source behind all life. การเป็น being หรือว่าการเป็นอาตมาที่มารันร่างกายควบคุมร่างกายเรานี้นะคะมีจุดประสงค์เดียวก็คือการมีทำประโยชน์เพื่อทุกสรรพสิ่ง To do this, we have to be consciously aware of the nature of the multidimensional creation and the life in it. We have to be able to respect the greater God, or we're just fooling ourselves. เราก็ต้องรู้จุดประสงค์ของการดำรงอยู่นะคะเราจึงจะสามารถที่จะเคารพทุกสรรพสิ่งในทุกมิติทุก dimension ได้เลยนะคะ Now, you had the courage to go on this journey amongst what, billions, 8 billion people, you and a few others. This is very rare and very important. คุณเกตเองเป็นคนที่กล้าหาญนะคะในจำนวนประชากรโลกที่เป็น 8,000 ล้านคนนะคะซึ่งมีน้อยคนมากนะที่จะกล้าหาญ Now, you look up at the Atma you are through this physical form that looks human. You have eyes, you can see, and you'll see this field of energy surrounding you. And in 3 points in it, 2/3 of the way out in the field, around the outside of the golden area that is the outer layer of the Atma, there are these oval-shaped white lights in a triangular pattern. คุณเกตมองไปที่สนามพลังงานนะคะของเราเนี่ยก็คือจะมีตัว implant เนี่ยตรงนี้อยู่นะคะมันจะอยู่ในสนามพลังงานที่ออกนอกเหนือกับพลังงานสีขาวทองที่คลุมแอตมาข้างในเราอีกทีหนึ่งนะคะ They're connected on an energy level. มันจะมีการเชื่อมต่อกันในมันเชื่อมต่อทางด้านพลังงานกันในตัว implant นะมันเชื่อมต่อการทำงานด้วยกัน There is one high up in the upper field, not in the north pole of it, but up above. There's you inside it, and then up above here, there is one of them, and then down by the equator of your being out to the left is another, and one to the right, and it's in a triangular pattern. อันหนึ่งนะคะที่อยู่ด้านบนมันไม่ได้บนจนถึงขั้วเหนือของเรานะคะแต่ว่ามันอยู่ด้านเหนือแอตมาของเราส่วนอีก2อันเนี่ยมันอยู่เหมือนกับเป็นเส้นแนวขนานเส้นศูนย์สูตรอันหนึ่งฝั่งซ้ายอันหนึ่งฝั่งขวา Chantal and Tonal are wonderfully kind beings, and they're just escorting you over to the one on the left
2/3 of the way out in this big field, and then Chantal reaches in and gently pulls it out. Tonaltial จน moves her hand over the area and it seals that opening, that hole. ซอนทิวกับโทโนทิวนะคะก็คือพาคุณเกตไปอันที่อยู่ด้านฝั่งซ้ายที่อยู่ในสนามพลังงานอยู่เศษ2/3ในของในสนามพลังงานนะคะชอนทิวก็ไปเอาไอตัว implant ตัวนี้ออกนะคะส่วนโทโนทิวก็ใช้มือปรับพลังงานตรงนี้ให้เรียบนะคะ And then he hands it to Tonaltial. She puts it in her hand. His hands are made of energy, by the way. And then they bring it up by your face, also made of energy, so that you can see what's in it. แล้วชอนทิวก็เอายื่นไอตัว implant ตัวนี้ให้โทโนทิวนะคะแล้วโทโนทิวเนี่ยใช้มือที่เป็นทางพลังงานของเขาเอามาให้คุณเกตดูข้างหน้านะคะเอาไว้ที่ข้างหน้าคุณเกตแล้วดูว่านี่คืออะไร What's in it is a beautiful scene. เป็นภาพวิวที่สวยงาม They're going to turn it on as if it was stimulated to affect you in a negative way. And it looks like a beautiful scene of children playing by a riverbank. เป็นเขาก็เปิดให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นภาพอะไรก็เห็นกับเด็กๆเนี่ยกำลังเล่นอยู่ที่ริมแม่น้ำนะคะ The riverbank has kind of a bluish, almost purple blue water flowing in like a snake. Underneath these giant, they look like weeping willow trees with glowing spoon-shaped luminous leaves lining the bank. ไปตรงชายฝั่งของแม่น้ำเนี่ยนะคะแม่น้ำจะเป็นออกสีน้ำเงินม่วงนะคะไหลก็เหมือนกับคดเคี้ยวเหมือนงูนะคะแล้วเราเห็นต้นเป็นคล้ายๆต้นไม้ต้นใหญ่เรียกว่าวิปทรีเนี่ยนะคะใบลักษณะเหมือนเป็นช้อนนะคะ There's like 3 boys, 3 girls, maybe 10, 12, 13 years old, and they're throwing a ball back and forth. And this ball, when they throw it up, it floats upward by its own and it emits these pulsing rainbow colors in beautiful bell-like tones. เราจะเห็นเด็กเหมือนเด็กผู้ชาย3คนเด็กผู้หญิง3คนเล่นกันอยู่นะคะเขาต่างคนต่างก็เล่นเหมือนกับโยนบอลกันโยนบอลให้กันไปมานะคะพอบอลเนี่ยมันโยนขึ้นไปมันจะเป็นเหมือนสีรุ้งแล้วก็ส่องแสงออกมานะคะแล้วก็มีเสียงออกมาสวยงาม The person who threw it has his intention in this device. It'll go to a person on the other far side of the circle of kids playing, and they'll catch it and then throw it to someone else, and it makes these beautiful tones and colors. ก็คือเด็กคนหนึ่งนะคะก็โยนบอลคือเขาคิดอยู่แล้วแหละว่าจะโยนให้ใครรับนะคะก็โยนบอลเนี่ยขึ้นไปให้อีกคนหนึ่งรับขณะที่พอโยนลูกบอลกำลังอยู่สูงๆก็คือจะเป็นเปล่งแสงออกมาเป็นสีรุ้งแล้วก็เสียงที่ไพเราะออกมา When you look in the atmosphere, it's midday, but there are 3 suns high in the sky of different sizes and different distances. เมื่อมองไปในท้องฟ้านะคะจะเห็นว่ามีดวงอาทิตย์3ดวงนะคะต่างขนาดกัน This is a scene from your past. If you had looked into it or found it by accident, since it's subconscious, you would not have wanted to get rid of these things. ภาพนี้ก็เป็นภาพจากอาจจะประสบการณ์ส่วนหนึ่งของคุณเกตนะคะเมื่อเราไปเห็นภาพนี้ด้วยตัวเองคุณเกตจะไม่อยากกำจัดมันทิ้ง Problem is, behind this beautiful scene, stolen or taken from your past that was good, are these terrorizing images of torture and death, and don't you dare remember who did this to you, or will do it to you again. And they're artificially created. They're not your own experiences. ซีนหรือว่า image ต่างๆเหล่านี้นะคะมันเป็นซีนอาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งของคุณเกตที่สวยงามแต่เบื้องหลังที่เขาใช้ภาพซีนอันสวยงามเนี่ยก็คือมันติดด้วย implant เป็นโปรแกรมนะคะที่ความตายความทารุณความโหดร้ายอะไรต่างๆเนี่ยฝังอยู่นะคะ We don't bother to look at what they are. Who cares? They're not our experiences anyway. ไม่ต้องไปสนใจตัวโปรแกรมนี้นะคะเพราะว่าไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของเราเลย They're not worth looking at. ไม่คุ้มค่ากับการต้องไปดู So, Tonaltial will take this image and just throw it up in the air. โทโนทิลก็คือเอาภาพเอาไอ้ตัวimplant ตัวนี้นะคะโยนเข้าไปในอากาศ And they both look at it, and there's a little beam of golden white light sent from the energy of their being, and it disintegrates it, and it becomes the white golden light that surrounds us. พอเขาโยนไปในอากาศนะคะทั้งสองคนก็คือส่งบีมลำแสงนะจากแอตมาตัวตนของพวกเขาไปที่ไอตัว implant ตัวนี้นะคะแล้วมันก็คืออันตรธานหายไป
And then they move you up towards the top of this electromagnetic field near the North Pole of it. It's quite a ways above the Atma that's down inside it. And they're going to move you right into that field. And you look like this 36-year-old perfect woman, and there's the Atma you are hovering above yourself. And you're looking into this. Tonal Teal will reach in and lift this out. And then the energy smooths over and runs properly. ตอนนี้นะคะทั้งคู่ชอนเจกับโทนูทิวไปตอนที่อยู่ด้านบนของเรานะคะที่อยู่ไม่ได้ถึงขั้วเหนือนะคะแต่ลอยอยู่เหนือแอตมาของเราภาพไปเอาตรงนี้ออกมาแล้วก็โทนูทิวใช้มือปรับตรงนี้นะคะภาพที่เห็นก็คือเป็นคุณเกตที่อายุประมาณ36 ปีและมีแอตมาลอยอยู่เหนือตรงนั้นนะคะลอยอยู่เหนือร่างกาย She hands it to Chantal, who then lifts it up in front of your face. Now, this is a physical form with eyes, but it's pure energy of the hue. แล้วโทนูทิวเขาก็เอาตัวนี้ส่งให้กับชอนทิวนะคะแล้วก็มาส่งให้คุณเกตที่ใช้ร่างกายทางพลังงานที่มีตาสามารถมองเห็นมองดูรูปมองดูอิมเมจนี้ And when you look into it, you see a completely different thing. แล้วคุณเกตมองก็เป็นอย่างนี้นะคะคุณเกตเห็นอะไรที่ต่างออกไป Now, this looks like a violet set of amethyst crystals, beautifully formed up to a point, like a pyramid of crystals. It's sitting in the palm of your hand, and you're about maybe 8 years old, much older in terms of being not from Earth, and you're sitting in a field of violet grass, looking out on the horizon. There's snow-capped mountain ranges in the distance. ภาพที่คุณเกตเห็นนะคะเป็นคุณเกตอายุประมาณ8 ขวบมีพีระมิดที่เป็นเหมือนคริสตัลนะคะคุณเกตนั่งอยู่บนหญ้าที่ออกเป็นสีม่วงๆและออกไกลๆเนี่ยก็เห็นเป็นแนวเขา This is something that when you look at it, it begins to glow. And you can see different places on this planet in each crystal that light up a city, a country, a dwelling, a dome, big trees that are alien, very beautiful, much bigger than ones on Earth. This is what you see in this child's toy. พอคุณเกตมองมองผ่านพีระมิดมันเป็นเหมือนของเล่นเนี่ยนะคะมันก็จะเห็นปรากฏภาพต่างๆขึ้นมานะคะเห็นโดมเห็นเมืองเห็นบีอิงต่างๆเห็นวิ่งต่างๆที่ตัวใหญ่กว่าโลกเนี่ยคนบนโลกนะคะซึ่งเห็นได้ผ่านจากของเล่นตรงนี้ค่ะ This was a good life and a long one that you had. So this was not bad. But what's behind this stolen image that was implanted in you are terror, torture, and death. They're not real. ไอ้ภาพเนี่ยนะคะที่เห็นจากภาพต่างๆเนี่ยมันเป็นภาพที่สวยงามแต่มันเมื่อนานมาแล้วนะคะแต่เบื้องหลังภาพตัวนี้ล่ะค่ะที่มีการเอาโปรแกรมเนี่ยไปฝังเอาไว้ที่เต็มไปด้วยของความตายความเจ็บปวดความทรมานความโหดร้าย Chantal and Tonatiuh put their hands together under it and they just collapse it into energy and it disintegrates into the white golden light around us. ทันทีกับโทนทีนะคะเขาถือประคองมันไว้ที่มือนะคะแล้วเขาใช้สองมือของเขาประกบกันนะคะแล้วภาพเนี่ยก็คืออันตรธานหายไป They start chuckling and laughing, kind of hopping around. It's very, with childlike wonder, it's very uplifting to release such energy. And it's very uplifting for you because you seem to know something new. แล้วทั้งคู่ก็เริ่มหัวเราะกันอย่างมีความสุขเบิกบานเลยนะคะแล้วคุณเกดเองก็รู้สึกมีความสุขและเบิกบานไปด้วยเพราะว่าจากนี้ไปคุณเกดก็เริ่มที่จะรู้อะไรเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้ว You begin to identify that you were once one of these Galactic Alliance personnel, even in the physical universe, long before you found yourself on Earth with no memory. แล้วคุณเกดก็ได้รู้นะคะว่าครั้งหนึ่งเนาะคุณเกดก็เคยเป็นทำงานอยู่ในพันธมิตรกาแล็กติกอะค่ะเมื่อนานมากมาแล้วก่อนที่จะมายังโลกใบนี้ And then they calm down and they move you down behind, over to the right, in the equator, the middle circumference of the Atma, and it's in that field around energy around you. They're moving about 2/3 of the way out into that field, and Tonatiuh is lifting out another one of these oval-shaped white lights. แล้วเขาทั้งสองคนก็พาคุณเกดนะคะไปที่สนามพลังงานที่อยู่ทำเส้นศูนย์สูตรนะคะหมายถึงเส้นแบ่งครึ่งแอตมาของเราไปทางด้านขวาที่2/3ของพลังงานโทนทิวเขาก็ไปเอาตัว implant เนี่ยออกมา And then both of them place their hands under it
and place it in both of your hands. So you lift it up and you lift this up and you take a look in it. ทั้งคู่นะคะก็คือว่าเอาไอ้ตัว implant ตัวเนี้ยมาใส่มือของคุณเกดแล้วคุณเกดก็ยกมันขึ้นมานะคะแล้วก็มองมัน And this is a beautiful, maybe 4 foot tall, like a leopard, but very beautiful, like a cat, but much bigger. And it has a kind of a purple and white alternating striped body, like a zebra, but it's not. And it's not an animal from Earth, but and you walk up and you're a young woman and you're petting it and it's licking your palm of your hand. ในภาพนี้นะคะเราจะเห็นเหมือนกับให้ลักษณะคล้ายๆแมวนะคะตัวเนี่ยเป็นเหมือนกับสีม่วงสีขาวลายเหมือนกับเป็นลายม้าลายนะคะแต่ว่าลักษณะเป็นแบบนี้สูงประมาณ4 ฟุตแล้วคุณเกดเป็นผู้หญิงสาวอายุน้อยๆหน่อยนะคะไปลูบมันนะคะแล้วแมวก็คือเลียมือเรา This is called a teomeril. อันนี้ขอใช้ศัพท์ตรงนะคะเขาเรียกว่า tail mirror It's obviously not on Earth, and it was another good life, another place you've had, something you should remember, a loved life, a good life. But behind this beautiful image is something else. คือสัตว์ตัวนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะซึ่งไม่เคยมีอยู่บนโลกเลยนะคะแต่เป็นประสบการณ์ของคุณเกดเมื่อนานมาแล้ว Obviously, something was done to you without your permission that made you end up on Earth with little or no memory and wondering how you got here. ซึ่งไอ้เบื้องหลังนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้นะคะทำให้คุณเกดจำไม่ได้ว่าคุณเกดมายังโลกแล้วมาติดอยู่บนโลกได้ยังไง Don't feel alone. It was done to everybody that's on Earth right now. ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวไปนะคะเพราะทุกคนบนโลกก็ถูกกระทำมาเหมือนกัน The process to begin to reverse this has begun. ตอนนี้กระบวนการในการที่จะจดจำได้เริ่มแล้วค่ะ Disclosure of life that certain people in classified areas have known has been coming to this planet for many decades is now officially begun in the United States. disclosure นะคะที่จะเปิดเผยเรื่องความจริงของต่างดาวต่างมิติที่ปกปิดเอาไว้มาหลายสิบปีนะคะตอนนี้ได้เริ่มต้นแล้วที่อเมริกา Things are changing. ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง After 70 years of denial and covering it up, they are compelled to tell the truth because they've been told from beings from other worlds that if they don't do it by a certain time period, it will be done for them without their assistance. 70 ปีที่ถูกปกปิดเอาไว้นะคะตอนนี้ต่างดาวบอกพวกเขาว่าให้ออกมาเปิดเผยนะคะถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาจะมาเปิดเผยเองโดยที่พวกคุณบนโลกจะไม่รับหมายถึงว่า classify จะไม่รับการช่วยเหลือใดๆเลย Understand this work is for everyone on Earth. Government people, religious leaders, anybody in classified areas, because they don't want to be lying to people. It hurts them. It's negative. They don't want to do it either, and we don't want them to continue to do it. จริงๆแล้วงานนี้นะคะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น classify หรือผู้นำโลกผู้นำรัฐบาลหรือคนบนโลกนะคะซึ่งในส่วนของ classify เองพวกเขาจริงๆแล้วก็ไม่อยากทำอีกแล้วนะคะเพราะว่ามันก็คือการโกหกอะค่ะ And there's only 2 ways this planet can go: self-annihilation, which it's headed for, or the help and assistance unexpectedly of beings from other worlds who will help us go in a different direction. จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับมี2 ทางเลือกคือเราอยู่กันแบบนี้โดยที่แตกแยกจากดาวอื่นนะคะหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากต่างดาวต่างมิติฝ่ายดี And this is what this work is on Earth to do at this time. นี่คืองานนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่โลกเรากำลังที่ต้องทำกันในเวลานี้ This is not my native planet. ที่นี่ก็ไม่ใช่ดาวโลกไม่ใช่ดาวเกิดของสกอตเหมือนกัน If you go far enough and deep enough into the multidimensional creation, you realize that you're not even native to the lower worlds of time and space. ถ้าคุณเกดเองก็ไปได้ไปให้ไกลกว่านี้สูงกว่านี้นะคะคุณเกดเองก็จะรู้ว่าคุณเกดก็ไม่ได้อยู่ในที่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เรื่องของระยะทางและการเวลาเท่านั้น And you look at this image, แล้วคุณเกดบอกก็เป็นภาพ image นี้ you see it change. ภาพนี้ค่อยๆเปลี่ยนไป And you're looking into an area where you used to be and you knew how to pilot one of these Galactic Alliance ships a long time ago.
คุณเกตเองนะคะก็เห็นเป็นภาพคุณเกตเองก็คือทำงานบินอยู่ในยานบินเหมือนกันนะคะ What is done here by Chantal and Tonatiuh cannot be reversed. จากความช่วยเหลือของชอนจิวทวนทิวนะคะเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะมันก็ไม่มีใครเอาอิมพลานต์มาฝังได้อีกแล้วนะคะ And you have this in your hands. We're going to go through this one more time. You look into it, and then your hands close together and disintegrate it back into the white golden light that surrounds us. คุณเกตก็คือมองไอ้ตัวอิมพลานต์ที่อยู่บนมือของคุณเกตนะคะแล้วก็เอามือประกบกันเข้าแบบนี้แล้วตัวอิมพลานต์นี่ก็คืออันตรธานหายไป There are three secondary implants that are done away with here. They get in the way of you being able to have use of your higher faculties of being able to see into the multiverse and know things for yourself. ตัว secondary implant ตัวนี้ถูกเอาออกไปแล้วนะคะต่อจากนี้ไปคุณเกตเองสามารถจะเห็นความจริงของต่างดาวหรือจะเห็นทุกอย่างได้ด้วยตัวตนที่แท้จริงของเรา The primary implant is something that cannot be gotten rid of on Earth by anyone at this time. It is something you will co-create, being free of that, with Galactic Alliance personnel and certain master teachers at a time when you're ready to confront an experience that actually happened to you. ตัว primary implant นะคะเมื่อถึงเวลาที่คุณเกตพร้อมเนี่ยคุณเกตจะไปเอาออกกับคนที่ทำงานใน Galactic นะคะหรือ Master Being นะคะเมื่อคุณเกตพร้อมนะคะจะเอาออกให้กัน It takes place when you sit in a special leather-like chair located in a number of different locations out in the universe. ซึ่งตอนที่เราออกเนี่ยนะคะตรงนั้นเป็นประสบการณ์ทั้งหมดของคุณเกตนะคะจะไปเอาออกนั่งบนเก้าอี้ต่างที่อยู่ที่ดาวเสาร์นะคะหรือว่าที่โลเคชันอื่นๆ Master Ramu is moving over towards you now, and Chantal and Tonaltai are moving aside. He approaches you. He's holding this crystal staff in his right hand. He's a maroon collared robe on. Short cropped curly black hair, dark coal black eyes, kind of a swarthy complexion, dark skin, and this staff is about 6 feet tall. มาสเตอร์รามูตอนนี้ขยับเข้ามาใกล้คุณเกตนะคะแล้วชอนเทียวกับคนที่ขยับออกไปนิดนึงนะคะมาสเตอร์รามูก็คือใส่ชุดที่เป็นเหมือนกับสีเลือดนกนะคะแล้วก็ผมผมหยิกกันนะคะหนวดเคราก็คือสีดำนะคะแล้วก็ดวงตาสีดำผิวก็คือสีเข้มนะคะ It's glowing with a golden light. It's a type of device. It's his trademark. He always carries it with him. ตัวคล้ายๆตัวไม้เท้าตัวนี้เป็นเหมือน device เป็นอุปกรณ์อะไรของมาสเตอร์รามูนะคะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับเป็นเทรดมาร์คของมาสเตอร์รามูไปแล้วนะคะ So he raises it about a foot up, and it starts to glow with a brighter white golden hue. แล้วมาสเตอร์รามูก็ยกไม้เท้านี่ขึ้นประมาณสูงประมาณ1 ฟุตนะคะแล้วก็นี่ก็คือแสงอยู่ในสนามพลังงานของฮิล And you look up at Satnam hovering high above Turelian. His hands are out, and they're emitting this light. It's coming right through Ramu's staff. แล้วคุณเกตก็เงยหน้าขึ้นไปมองสัตนามนะคะแล้วเหมือนกับสัตนามนะคือส่งตัวแสงเนี่ยลงมาอย่างไม้เท้าที่เป็นตัวหัวของไม้เท้านะคะมาอย่างที่ไม้เท้าของมาสเตอร์รามู And it's passing through you and through the white core of your being, hovering above this form that you're showing everyone. แล้วก็ส่งแสงเนี่ยก็คือส่องผ่านมายังร่างกายทางพลังงานคุณเกตนะคะแล้วก็ส่งไปที่แกนกลางก็คือใจกลางแอตมาของคุณเกต And you'll find you have the courage to go with Galactic Alliance personnel every night when you put your body to sleep in the trance state back on Earth. If you ask, if you send out the hue, if you call upon some of their names, Pelham, Ramu, Etta, Din, Ambassador Turelian, Satnam, myself, other beings who are around us, master teachers I didn't describe, people you will meet, and they'll help you to go further every night. ในตอนกลางคืนนะคะจากนี้ไปคุณเกตก็คือเรารู้แล้วว่าเราเคยทำงานกับกาแล็กติกนะคะตอนกลางคืนคุณเกตจะสามารถก่อนที่จะนอนหลับขอให้พวกเขามาช่วยนะคะบีอิงต่างๆที่สกอตแลนด์ให้รู้จักนะคะไม่ว่าจะเป็นมาสเตอร์รามูโอเพลลัมเอทันเดนทอร์เลียนหรือซัตนามนะคะหรือบีอิงต่างๆที่สกอตไม่ได้บอกชื่อเนี่ยสามารถจะบอกให้เขามาช่วยเราได้ The white golden light around us comes from many dimensions above what people call the void.
and so do you originally. แสงสีขาวทองที่คลุมพวกเราไว้ทั้งหมดในนี้นะคะมาจากดินแดนที่เหนือจากดินแดนความว่างขึ้นไปนะคะแล้วพวกเราก็มาจากที่นั่นเหมือนกัน This energy comes from beyond the void to help you remember not just your lives in the lower dimensions of time and space, but your existence up in the upper realities before the worlds of time and space were even built. พลังงานนี้นะคะส่งตรงมาจากเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปนะคะเป็นพลังงานที่ช่วยให้เราจดจำตัวเราเองได้ก่อนที่จะมีการสร้าง lower world กันขึ้นมา Then that's why I ask each one of these people now, including you, that I guide on these secondary implant removal journeys, how old are you? สกอตก็เลยถามทุกคนนะคะรวมถึงคุณเกดด้วยนะคะว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว I'm not talking about your physical body. ไม่ได้หมายถึงร่างกายทางกายภาพ You are made of an energy that is non-nuclear. It cannot be, nothing negative can be put into it. Things negative can be placed in the energy field around it, but not in the Atma itself. คุณเกดเองก็เป็นพลังงานที่ไม่ได้สร้างจากพลังงานนิวเคลียร์หรือกฎฟิสิกส์อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นพลังงานที่แตกต่างจากเป็นพลังงานที่เหมือนกับพระผู้สร้างทุกประการนะคะ Remember, you are destined to be a conscious co-creator with the source behind all life. To do that, you have to meet the source. อย่าลืมนะคะว่าคุณเกดเองก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานของพระผู้สร้างนะคะแล้วก็ต้องสามารถที่จะไปเผชิญหน้าไปเจอกับพระผู้สร้างได้ This requires journeys beyond the void, above it, far above it. ซึ่งการจะไปหาซอสได้ก็คือต้องออกเจอร์นี่นะคะไปยังดินแดนที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไป The spherical energy that's indestructible you are is capable of comprehending, going there, and changing in dynamic ways. คุณเกตที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเกตนะคะมีความสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้แล้วช่วยทุกอย่างเมื่อเข้าใจแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นได้อีกเยอะ When the hue begins to teach you in this way and take you further, you'll begin to journey in an upward spiral, only in one direction. This is a one-way trip. It cannot be reversed. เมื่อฮิวได้เริ่มต้นมาสอนคุณเกตแล้วนะคะก็จะพาคุณเกตเนี่ยให้เดินทางต่อไปแล้วก็กลับขึ้นไปด้านบนนะขึ้นไปกลับไปต้นกำเนิดนะคะแล้วก็จะไม่มีทางมาติดกับดักต่างๆเหล่านี้ได้อีก When you, as this energy being that looks physical you are, you look up at the Atma, you realize the field around of it is clear. There is, go ahead. ร่างกายทางพลังงานของคุณเกตนะคะพอมองไปที่แอตมาเห็นสนามพลังงานรอบๆแอตมาตอนนี้เคลียร์หมดแล้ว When you look at this toroidal field, this huge electromagnetic field of the hue surrounding the Atma, up above near the North Pole is a four-sided golden pyramid with a quartz cap, and down at the bottom is a four-sided pyramid with a quartz cap pointing downward. คุณเกตมองขึ้นไปทางด้านเหมือนกับขั้วเหนือทิศเหนือกับทิศใต้เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าตรงนั้นอะตรงสุดขั้วตรงนั้นอะมันจะเป็นเหมือนพีระมิดนะคะที่มียอดเป็นขอดด้านบนแหลมขึ้นด้านล่างก็คือทิศใต้ก็คือแทงลงนะคะยอดแทงลง Those are primary implants connected together, but not through the Atma, through the outer electromagnetic field to each other. อันนี้เราเรียกว่าเป็นตัว primary implant นะคะมันจะเชื่อมต่อพลังงานกันแต่ว่าไม่ได้เชื่อมต่อในแอตมานะคะแต่มันเชื่อมต่อที่สนามพลังงานรอบๆแอตมา Why would anybody want to get rid of a beautiful four-sided golden pyramid with quartz cap? They're beautiful. No one would want to. ใครอยากจะกำจัดเอาทิ้งเอาพีระมิดที่เป็นรูปเป็นรูปทองคำเนี่ยนะคะแล้วยอดเป็นขวดทิ้งไปเพราะมันสวยเหลือเกิน What you need to know is these things that were affecting and misdirecting you on earth to not to remember are gone. And they are now conscious. They're not subconscious. ก็ขอให้รู้ไว้นะคะตัวพีระมิดหรือ primary implant ตัวนี้ละค่ะที่มันมีผลกับจิตใต้สำนึกของเราทำให้เราจำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้คุณเกตได้มีจิตสำนึกรู้แล้วนะคะว่ามีตรงนี้อยู่ There's no need to go through another secondary implant removal journey. One is all you need. ไม่จำเป็นที่จะต้องมีjourney of implant ออกแล้วนะคะเราต้องทำออกเพียงครั้งเดียวก็พอแล้ว The greater challenge comes after you're prepared to go and have the primary implants removed or neutralized. That's done far from Earth. ความท้าทายออกไปก็คือเราเตรียมตัวเพื่อจะเอาตัว primary implant ออกนะคะซึ่งจะต้องมีการทำกันที่ไกลจากโลกมาก Obviously, this advanced science and technology and spirituality of the awareness of the Atma will be brought to all the people of Earth when Earth people are ready to grow up and become co-creators with the source behind all life. That is their destiny.
ซึ่งเป้าหมายของ being ต่างๆของ galactic ต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็จะมาช่วยคนบนโลกเมื่อคนบนโลกมีความพร้อมและเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้นะคะก็คือจะมาช่วยเอาตัว implant เนี่ยออกให้ This is not in a destiny any of us can escape. มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางชีวิตที่ทุกคนหนีไม่ได้นะคะทุกคนก็ต้องไปเอาออกได้ทุกคนเหมือนกัน Why would anybody want to once they're aware of it? คือถ้าเกิดว่าพอเรารู้แล้วตรงนี้ใครจะอยากเก็บไอ้ตัว implant นี้เอาไว้นะคะไม่มีนะ From out here in space, you look down on your body sitting in that chair without going there, and that field around your body, it's very large, and those three secondary implants aren't there. คุณเกศตอนนี้รออยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะแล้วตรงสนามพลังงานรอบร่างกายของคุณเกศที่เป็น3จุดที่มี implant อยู่ก่อนหน้านี้ตอนนี้เอาออกแล้วนะคะไม่มีแล้ว And you're going to find that your intelligence, your IQ, your ability to comprehend not only your own nature as an Atma and how to move around the multidimensional creation will go way up. คราวนี้นะคะคุณเกศเองความสามารถการรู้ได้ต่างๆการเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราความเข้าใจต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเลยนะคะ Those secondary implants keep in place the primary. The primary is now something you're aware of. And when it turns on Earth and you have fear of the present or future, go back into the hue. Look at something beautiful. Turn your attention away, and it will turn those primary implants off. You can do that yourself now. คือตัว implant ที่ออกไปเนี่ยนะคะเมื่อก่อนนะมันคือเป็นตัวที่ทำให้เราอยู่ในความกลัวนะคะโดยมีตัวหลักเนี่ยเป็นตัวที่ควบคุมมันแต่จากนี้ไปเพราะเราเอาตัว3ตัวนี้ออกไปแล้วคุณเกศเวลามีความกลัวอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราเพียงแต่ไม่ไปสนใจมันนะคะเราสามารถจะปิดตัว implant ได้ When you're hovering near your body, near the ceiling, looking down on it, Chantil and Tontial are also still there. They're both there. คุณเกศรออยู่เหนือเพดานห้องนะคะแล้วก็ชอนจิวกับโถโนทีก็ยังอยู่กับคุณเกศที่นั่น The Atma's hovering above the forms they're showing you. You're showing them you're young, vital, about 36-year-old woman. You are the Atma hovering above that body. And you look down and realize there's a white golden light passing through all of you. It goes through that field of energy around your body, goes out into the planet. It goes through certain devices on the bottom of the oceans, pyramids, and into a hollowed out interior in a mountain in the Himalayas, and then it goes out into space. Eventually comes right up the central white golden light shaft of the axis of the Milky Way galaxy. คุณเกศนะคะที่เป็นแอดมานะคะแล้วก็ลอยอยู่เหนือร่างกายที่เป็นร่างกายของเราเนี่ยค่ะตอนนี้คือมีแสงเนี่ยส่องผ่านแอดมาตนของคุณเกศแล้วผ่านมายังร่างกายแล้วส่งต่อออกไปยังพีระมิด2อันที่อยู่ในมหาสมุทรอีกอันหนึ่งที่อยู่ที่ภูเขาหิมาลัยแล้วส่งออกไปในอวกาศแล้วส่งกลับไปที่ลำแสงที่อยู่ที่แกนกลางกาแล็กซีของเรา This just means that you are now becoming a co-creator with source energy, the hue, the omnipresent first sound. And this makes you a co-creator with not only for your benefit does it flow through you, but it moves on its way elsewhere for the benefit of others. จากนี้ไปนะคะคุณเกศก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างกับพลังงานของฮิวซึ่งเป็นเสียงแรกของต้นกำเนิดนะคะแล้วการร่วมสร้างของคุณเกศเนี่ยและพลังงานนี้ก็ส่งผ่านคุณเกศไม่ได้เฉพาะประโยชน์ของคุณเกศเองแต่ประโยชน์เพื่อทุกสรรพสิ่ง When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ Seems like a lot got done in an hour, doesn't it? รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นภายใน1 ชั่วโมงนี้เยอะแยะเลยนะคะ That's what happens when we're working outside of time and space. It just so much more can happen. เวลาที่เราทำงานออกนอกระยะทางและการเวลามีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นได้เลยนะ Galactic Alliance friends, many who are master teachers, they require a master teacher aboard their ships when they go on dangerous journeys, like visiting Earth, for instance. พันธมิตรกาแล็กติกนะคะเวลาที่พวกเขาออกไปในที่ต่างๆในอวกาศนะคะจะมีมาสเตอร์บีอิงมาด้วยโดยเฉพาะที่เป็นอันตรายอย่างเช่นโลกของเราจะมีมาสเตอร์บีอิงตามมาด้วยติดอยู่ในยานด้วยนะ They're not interested in running governments here taking over. That's just fear. They are interested in Earth people growing up, waking up, dropping fear, and being able to join a great organization of world systems without destroying themselves. พวกเขาไม่ได้สนใจมาควบคุมโลกของเรานะคะนั่นคือเป็นความกลัวจากโลกของเราเองพวกเขาเพียงแต่ต้องการให้พวกเราทิ้งความกลัวแล้วก็ร่วมเป็นเพื่อนในพันธมิตรกาแล็กติกด้วยกัน That's a secondary implant removal journey.
นี่เป็นการเจอรี่เพื่อเอา implant ออกให้นะคะ It's not reversible, fortunately. ก็คือว่าจะไม่ถูกกลับมาฝังอีกแล้วนะคะโชคดีมากๆเลย I will bring this recording to a close.